Mına Xudo kalsa Bishkekten ham kelib oldik. Mana tushdik. Kamal aja. Bardan. Mana Xudoga şükür. Biz mına Noqattin elining otidan shaylanib, Noqattin eliga rahmat. Bizni shaylab, ko'y-ko'ylaringizni aytdingizlar deb jo'natdi. Xudoga shukr barib, o'zinglar ko'rib 3 kun shu mamlakatning ichine çayını içtik, o'zimizning ko'y-ko'ylarda aytdik. Anan yemi bu yerda bir suyuna turgan narsa bo'ldi. Mana shu Noqattin elini izzat hurmat qilib, mana shunday kichkina ko'y-ko'yingizlarda o'zingizlar chechib, anan keyin men ham salımım deb men o'ta suyunib turam. Mana shu Noqattin kichkina izzat hurmatiga Xudoy o'zim adashpay suylayim degan niyatda suyladim edi. Xudoga shukr. El bari to'g'ri qabul qilib o'tadi. Yaxshilar suyladingiz deganday bo'lib o'tadi. Mana sizlar izzat hurmat qilib, ana sizlardan mana shu aviringar, bari bizning avir bo'lib, shu Xudoga shukr. Elдің көй-көйіне айтқан болдық, біріміз айтпаған болсақ, біріміз қағаз жүзінде бердік. Қойыншы балғыз елдің көй-көйіне жеткірдік. Біріміз түшіністік. Мана адыр самолеттен есеніман келдік, мана Noqatқа кеп тұрамыз. Енді айтайын дегенім туғандар, мынау президентімізді сыйлап, кішіне бір трактор бергені бәрің салымың бар. Бәрің салымың болып, мана бізге берген болып отады. Енді шундай кішіне бір нәрсені бергенде, қырғыз енді ақыры razıcılık bulup da, onun için endi tuğanlar, men adım mana şu yerde bir piyala çay versem, Kırgızem çaydan qaytpaydı. Çaydı içeveririz. Biro köp yerde çay içip gülüyoruz, başka olup otadı. Men başka bir oy kep kaldı. Şu özümün içine atağanımdı, şu silerde çay bergen katar bolup koyayın. Mana şeyler cükten çoğunca uğurgan sırkağanlar var. Mana şu uğurgan sırkağanlarga, mana şu men atağanımdı bersem dağı, şolarga sizler жеткирсеңиздер, ошолор сиздерге дуа берип койсо. Кандай дейсиздер? Эме бул аксакал баягы жерде заман. Ама сиздер барыңдар. Бижалат бул ушундай оор акыбалда турган, анан басып кеткен эмес. Каласкада турган инвалид, баягы ДЦП деген бар. Ошолорго бул 15 000 бөлүп берейин деди. Анан кийин дагы бир-эки жерден чыкты. Men aytdım dağı bir 5 000 koyuyorsun, 20 000 mesela. Bop dedi 20 000'de bölüp bölüp bana şu kişi bizge aytdı, şu inisiyatifti kötör dedi. Anan şu momentde Tursun Akan tappa kaldık. Anan şonda kıltırıp bana şu kişi inisiyatifti kötördü. Toka uğur. Şunday neme kıldı, şu kişiye rahmat eylesin. Hurmatlı delegatlar, bugün bunaki жақсы ийгилик менен кайтышыбыз менен баардыгыңарды куттуктайм. Бул дагы биздин Noqat районунун эң ийгиликке жетишкендиги, бири-бирибизди сыйлашып, бири-бирибизди урматташып, сен элең, мен элең деген нерселер азыраак болду. Ончо-мунча баягындай мелменсигендер болду. Ону ачык эле айтып коеюн. Мелменсигендер саар өзүңөрдү басып алгыла, кийинки курултайга барганда уялбай турган болгула. Эми мен бул Камал акага чоң ыраазычылыкты билдирем, Noqat районунун атынан билдирем. Себеби бул киши инициативаны мына жана эле жеп коет экенбиз ачты. Ушул инициативаны көтөрүп, айыл жеринде эң оор протокол иштебеген майып туугандарга ушу жардам болсун деп 20 000 сом пул берди. Эми ар бир айылдан келген делегаттар өзүңөрдүн өкмөтүңөргө ушул 5 000 сомдон кылдыкпы? 4 000 5 ай өкмөткө бере турган болдук. Онун тышкары азыр дагы бизде дагы 2200 сом кошулуп калды. Дагы бир спонсорубуз Эргешали кошуп калды. 2200. Ошондо 22200 сом пул болду. Ошол 22200'dü делегаттар бардыңар ынтымакчылыкта өзүңөрдүн айларыңарга жеткизгиле. Айларыңарга жеткизип, ошол адамдардан ыраазычылык алып, видео аркылуу WhatsApp'ка жөнөтүп, группага жөнөтүп койгула. Ушул аксакалга бардыгыбыз жакшылык, аманчылык, жакшылыкты каалайм. Үй бүлөсүндө дайыма токчулук болсун. Байлык келсин. Балдарыңыздан жакшылык күндөрдү көрүң. Не тилесеңиз тилеген максатыңызга жетиң. Дайыма şu elden aslı olup yürüyorum. Buna bugünkü günü siz elden aslı olup siz bir traktörde ekskavatorda alıp geldiniz. Var oğlum ama daima tilege masasınız. Tak.